turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas berngi enda, mari dage sibenaken kebaktin PJJ-nta. Aminna gia la kita ersada i bas ngikuti kebaktin PJJ-nta, amin pe pelain-lain inganta, tapi enda kerina turang ras senina la ngurangi kebadian i bas kita ngikuti kebaktin PJJ-ta, bage pe la ngurangi kebadian Dibata i bas pusuhta. E makana, i bas situasi si gundari enda, tetap kita erpengendes man Tuhan, tetap kita nalem man Tuhan. Jadi mari dage sibenaken kebaktinta i bas berngi si sendah, sipuji dage Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 199, ayat 1 kerna si peduaken. Turang ras senina, guna memulai kebaktin PJJ-ta, i ja pe kam ringan ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas berngi enda tetap kami iberekenNdu kesempaten guna ngelaksanaken kebaktin PJJ kami. Aminna pe kami erban kebaktin PJJ kami i rumah kami masing-masing. Bapa, ertoto kami kerna keadaan doni kami si paksana genduari enda lit kebiaren i bas kami, e me pinakit Corona COVID-19. Mindo kal kami man baNdu Bapa, gelah pedas selesai kerina pinakit enda Bapa, gelah banci ka kami ngelaksanaken kebaktin PJJ kami radu ras uga semalna kami ngelaksanaken PJJ kami i bas minggu-minggu si berikut enda. Bujur Tuhan, reh kami arah AnakNdu, Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tema PJJ-ta i bas berngi enda, e me nggeluh si mbaru i bas Kristus, bahan Alkitabna e me Roma 8 ayat 9 seh 11, bagenda nina, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas kam, i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erdadanken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari, e la banci lang mereken nggeluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Selamat malam man banta kerina, syalom, mejuah-juah. I bas paksa enda kami BPMR, Runggun Pancur Batu Kota, muat bagin guna memereken pengelayasi pendampingen i bas PJJ-ta sekali enda. Tentu kami sebagai BPMR tetap menghimbau man banta kerina jemaat Runggun Pancur Batu Kota. I bas situasi, i bas paksa enda, tentuna banyak hal yang harus kita lakukan, karena PJJ-ta sekali enda tentu la bagi biasana. Si sebelumna tentu la pernah silakoken si bagenda bentukna. Amin bage gia harapen kami man banta kerina, jemaat Runggun Pancur Batu Kota, untuk tetap menjaga ketentraman, kenyamanan, dan menghimbau gelah kita tetap mengikuti daripada anjuran pemerintahta, tetap melakukan kebersihan seperti standar yang telah ditentukan oleh pemerintah. Alu bage maka kita sebagai jemaat sekaligus gereja, sekaligus sebagai sira ras terang nandangi doni enda, harapen kami tentuna man banta kerina jemaat, semua ikut berpartisipasi, muat bagin guna melawan virus corona, seh maka Dibata tetap si masu-masu kita, dingen si pindo gegeh man Tuhan pe, seh maka situasi enda banci pedas ibereken situasi yang nyaman man banta kerina. Alu bage dage perpulungen ni Tuhan, tetap semangat. Harapen gereja tentu arah moderamen bage pe klasista, terlebih runggunta, tetap menghimbau kita kerina untuk tetap melakukan kebaktin perpulungen jabu-jabu i rumahta sekalak-sekalak. Tentu enda kerina kita ilibatken. Sada hal si penting isingetken kami e mekap, maka sebagai kalak si erpengarapen dingen erkiniteken man Tuhan Yesus, sudah sewajarnya kita tetap melakukan hal yang terbaik, walaupun situasi tidak mendukung kita untuk baik. Enda me harapen kami, janah berngi enda rikut ras PJJ-ta i bas wari enda isuguhken sada tema geluh si mbaru i bas Kristus, erpalasken surat Rasul Paulus man perpulungen Roma bindu 8 ayat 9 seh 11. Tema enda tentu satu hal yang cukup bagus, ya, cukup bagus untuk menjawab situasi kita i bas si gundari enda. Bagin si ikataken Rasul enda mungkin usur sibegi. Namun, i bas kita menyikapi, i bas kita memahami, enda berngi enda ilumbaken kami, seh maka pemahaman setiap kita jemaat enda la banci lang harus lit. Engkai maka bage ning kami? Karena setiap hidup yang baru harus jelas pengangkanta maka banci. Kai? E mekap la banci lang Kristus itu tetap hadir di dalam kehidupan kita. Kinitekenta man Yesus e la terjeng pengakuan, tapi lebih asa si kai? E maka, Kristus itu dinyatakan, maka hidup baru itu bisa kita lakukan. Kai pe ceritana? Jadi alu pemahaman si bagenda nge, maka i bas segala situasi yang kita hadapi, dengan hidup baru di dalam Kristus, kita akan dimampukan untuk memahami apa yang kita lakukan di dalam hidup yang baik. Enda si musti harus kita kuasai. Kami percaya tentuna rikutken anugerah Tuhan man banta. Kiniteken si lit i bas kita, la banci lang harus kita nyatakan bahwa hidup yang baru itu adalah satu perbuatan yang nyata yang dimampukan kita bahwa kita adalah orang-orang yang beriman kepada Tuhan. Tentu situasi kita pada saat ini memberikan satu pemahaman, maka enda semua harus kita lakukan dengan situasi hidup baru. Engkai? Karena dengan itulah kita bisa menjawab tantangan dan melaksanakan tantangan kegeluhen enda. Enda pemahaman. Walaupun kita di dalam kehidupan yang berat, kita harus nyatakan kegembiraan kita, keriahen ukur kita, erkiteken arah Kristus itu, Dia yang memberikan satu dorongan man banta, satu kenyamanan man banta i bas melakukan segala sesuatu dalam kegeluhen enda. Memang seogiana min ndai minggu enda me kita melakukan ibadah Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, bage pe ras Sabtu Pengharapen. Tapi erkiteken situasi si lit, gereja, pemerintahan negaranta enda melarang kita untuk bersekutu secara fisik. Namun labo enda engkurangi uga kita menyatakan hidup yang baru itu. Kita tidak terbatas oleh waktu. Kita tidak terbatas oleh belenggu. Tapi nyatakanlah maka, nina Tuhan Yesus, amin dua telu kalak pe kita si pulung i bas gelarNa, Tuhan itu hadir memberikan kenyamanan man banta. Enda me yang harus kita pahamkan. Segelah i bas situasi si bagenda bentukna pe, kita tetap dimampukan, kita tetap menyatakan maka Kristus hadir i bas kerina lini kegeluhen enda, i bas dampar kegeluhen enda. Tuhan tidak pernah diam. Yang penting, uga kita tetap hidup yang baru. Hidup yang baru ini berarti kemauanta, sura-sura dagingta itu harus disirnakan. Yang ada adalah sura-sura Tuhan di dalam kehidupan ini. Dan itu dinyatakan i bas kai? Uga perilakuta i bas kita setiap jemaat yang ninta ndai adalah orang-orang yang dipilih di dalam Tuhan, orang-orang yang dijamin di dalam keselamatan. Dengan kematian Tuhan, i bas Ia ngenanami kiniseran e, itulah satu bentuk kekuatan man banta guna bisa hidup menyatakan bahwa hidup yang baru itu hanya dimampukan oleh Tuhan ras kita i bas kiniteken man Tuhan Yesus itu, Kristus itu sendiri. Alu bage senina ras turang, harapen kami man banta kita kerina perpulungen untuk tetap nyaman, untuk tetap menyediakan saat-saat teduh, mengundang Yesus, mengundang Kesah Si Badia e, gelah Ia me si mbabai kegeluhenta ke depan, yang dinyatakan dalam hidup yang baru, walaupun keberatan-keberatan, perbeben-perbeben, dan hal sebagainya, kita akan dimampukan untuk tetap hidup di dalam sukacita Kristus. Enda me si ate Dibata berngi enda ipeseh man banta. Segelah kerina kita jemaat Runggun Pancur Batu Kota enda itemani Tuhan Yesus i bas kerina dampar kegeluhen enda. Mudah-mudahan Kata Dibata si seh man banta berngi enda memberikan kecerahan, memberikan kekuatan man banta. Inilah kuasa Tuhan yang saatnya harus kita nyatakan bahwa kita akan dimampukan Tuhan di dalam kehidupan yang baru untuk melakukan hal yang tetap baru, walaupun semua itu di dalam rintangan. Yakin dan percayakan diri, maka kuasa Tuhan lebih besar daripada kai si menghambat, apa yang merintangi, apa yang membebani kita, karena keselamatan dan kenyamanan hidup yang diberikan Tuhan, si ijanjikan Tuhan itu pasti itu adalah milik kita. Bagenda me senina ras turang. Mudah-mudahan kata Tuhan si seh man banta i bas wari enda tetap memberikan spirit man banta, tetap memberikan semangat man banta, tetap memberikan kemalemen ate man banta, seh maka Kristus itu tetap mendapat tempat nomor satu di dalam kehidupan kita. Alu bage, kita akan tetap diberkati oleh Tuhan di dalam kehidupan ini. Bagenda me ngenca si banci ibereken kami, Tuhan si masu-masu katana. Guna ngaloi kata enda ndai, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 275, janah sipedalan ka persembahenta. Siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, ernalem tetap bandu. Galumbang si merawa jadi i bas geluhku, lalap aku erpengendes, sebab Kam kap bentengku. Aku ia kulina, adi reh kesusahen, iberekenNa bangku perpadanen si tetap. Ola mbiar anakku, aku kap sekawalndu, bage kap nina Tuhanta man banta si tebana. Guna ngujungi kebaktinta i bas PJJ berngi si sendah, mari ka dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 279. Siendeken kari ayat si pemena ras si peteluken. Kam kap Dibatangku, Kam inganku i Sion, tegu-tegu aku, begiken pertotonku, ernalem man bandu, Kam pengarapenku, idekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Ntah kai si jadi, tetapkenlah ukurta. turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana sidungi perpulungen jabu-jabunta. Aminna pe la bagi semalna silakoken, tapi pengarapen kami i bas runggun gereja GBKP Pancur Batu Kota nari, man banta kerina perpulungen ni Tuhan, rikut pe ras kerina kategorial i tengah-tengah gereja Tuhan. Aminna pe bas situasi si la memungkinken, si erbahanca la banci kita radu ras perpulungen jabu-jabu i bas paksa enda. Tapi tek kita, Dibata si erkuasa, seh pagi bas paksana Dibata ka si mpersadaken kita i bas perpulungen jabu-jabu. Jadi senina ras turang, mari tole kita erpengendes man Tuhan, si persada pusuh peratenta, ertoto kita i bas pertoton syafaat. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami tetap ku adep-adepenNdu, o Tuhan. I bas lias keleng ateNdu si tetap denga simpar ibereken kami i bas kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda pe enggo banci ka kami ngorati kerna kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu. Tema si isehken man kami i bas paksa enda, geluh si mbaru i bas Kristus. Pengarapen perpulungen kerina, o Tuhan, bage pe pengarapen Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu. Maka kami kerina si enggo jadi anak-anak Tuhan, kegeluhen kami jadi kegeluhen si mbaru. Itadingken kami kegeluhen si male, rembak kami ras Tuhan, ngikutken kai si isura-suraken Tuhan i bas kegeluhen kami. Enda menjadi tanda pengataken bujur kami man Tuhan, selaku kami kerina si enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru i bas Kristus. O Bapa, ertoto pe kami tole man baNdu, o Tuhan. Nandangi kerina anak-anakNdu i tengah-tengah gerejaNdu Pancur Batu Kota. I bas kerina kami sektor-sektor, rikut pe ras kerina kategorial, o Tuhan. Tedeh ate kami ku rumah pertotonNdu si badia. Tedeh ate kami nandangi kerina senina turang kami, anak-anak kami. Ersada i bas kebaktin Minggu, ersada i bas perpulungen jabu-jabu, ersada i bas PA-PA kategorial. Tapi situasi erbahanca maka kami harus erkebaktin, erpenembahen nandangi Kam i tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami, o Tuhan, enda la ngkurangi kiniteken kami nandangi Kam. La ngkurangi penembahen kami nandangi Tuhan. Janah pe bagi si enggo ikatakenndu, dua telu kalak gia kami pulung, Tuhan lit i tengah-tengah kami. Endam kiniteken kami nandangi Kam, o Tuhan. Ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu i tengah-tengah gerejaNdu Pancur Batu Kota. I bas kerina keberadaan kami, Tuhan si mbereken kesehaten man kami kerina, o Bapa. Rikut pe ras kiniteken kami nandangi Tuhan. i bas situasi si genduari, wabah virus corona, si erbahanca turah kebiaren kami, o Bapa. Tapi tek kami i bas Kristus Yesus, Tuhan si mpetetap ukur kami. Aminna pe turah kebiaren kami, tapi la e erbahanca maka mosar kiniteken kami nandangi Tuhan. Tapi arah kejadin si bagenda rupa, ersadana kami tengah-tengah gerejaNdu, erpaguhna kiniteken kami nandangi Kam, sebab Kam kap Tuhan kami si tetap ngkelengi kami. O Tuhan, ertoto pe kami nandangi pendahin-pendahin kami, ekonomi kami kerina anak-anakNdu. I bas situasi si genduari, wabah virus corona, si erbahanca terbatas kami ndahiken dahin kami. I bas si enda kerina, o Tuhan, Tuhan si mbereken gegeh, si mbereken ketenangen ukur, si ngaturken rejeki man kami. Bage ka pe, o Tuhan, berekenNdu ka pengangkan man kami, gelah i bas situasi si kugapa pe si idatken kami i bas paksa genduari, tetap kami ngasup ngataken bujur man Tuhan, bage pe makeken kai si lit i bas kami i bas paksa genduari. Pasu-pasu Kam kami kerina tetap, o Tuhan. Pengarapen kami, pandemi virus corona enda, si jadi i belang-belang doni enda, si jadi i tengah-tengah bangsa negara kami Indonesia enda. Mekuah ateNdu, o Tuhan, dudurkenNdu tanNdu si melias man kami, angkatkenNdu pinakit virus corona enda i tengah-tengah doni enda, o Tuhan. La lupa pe kami ertoto nandangi kerina anak-anakNdu si genduari irawat i rumah sakit erkiteken virus corona, enda pe pasu-pasu Kam ia kerina. PepalemNdu ia, o Tuhan, gelah malem ia i bas pinakitna nari. Janah wabah enda lanai menjalar nandangi kalak si deban. La lupa pe kami ertoto nandangi kerina anak-anakNdu i tengah-tengah gerejaNdu Pancur Batu Kota. Si lit i bas kurang sehat, i bas sakit, aminna pe la ibelasken kami gelarna sada persada. Tapi tek kami, Tuhan tetap si njayangsa. Pasu-pasu Kam ia kerina i bas keberadaan kesehatenna. Pegegehi Kam ia, pepalem Kam ia i bas kerina pinakitna nari. O Tuhan, melala denga si harus ipindoken kami nandangi Kam. Melala denga pingko-pingko kami nandangi Kam i bas keberadaan kami i bas paksa genduari. I bas si enda pe kerina, o Tuhan, pegegehi Kam kami kerina. Tek kami, Kam kap Dibata kami si erkuasa, nai nari, genduari seh rasa lalap. Endam pertoton pemindon kami nandangi Kam, o Tuhan. Alemi Kam kami kerina i bas salah ras dosa si nibahan kami, gelah metunggung kami tetap ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto ras ngataken, mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.